Myanmar gi kabo tampakta Manipur gi apunba lalholup singa akanba muongda nungmai kapnari tha asigi kunga terit ki anganba ayukta gi hauna Manipur gi Kamjong district ka tainari ba Myanmar gi kabo tampakta Manipur gi lalholup singi apunba lanmi singa KNAB ga kuthokna bagi thodok lepa leitri ngarang numidang pung 8 rom tarakpa matamda Myanmar junta gi maikai dagi air strike chatharaki bana maram oiraga maikai ani da kuthokna ram badu lepluraba matung ngasi ayuk pung 3 rom taba matamdagi maikai ani makta ngasi ayuk pung 8 fawba da kuthoknari hauzik fawbagi oina kuthokna badu da asok apan yawbagi paw fangba ngamdri ngarang kuthokna bagi thodok da Manipur gi apunba lalholup singi maikai da UNLF ki koirengna lusingba kangbu gi lanmi amaga KYKL gi lanmi amaga punna ani leikhidre hairi ngarang fawba satharakiba landa KNAB gi lanmi kuntra ga tarum leikhidabaga loinana kuntra ma thoina asok apan nangkhre hairi ngarang numidang kuthokna kiba amadi military junta na satharakiba air strike tasu KNAB gi lanmi 10 rom siramba yai haina panari Sire sida Myanmar gi ngamkhai da lalhobasing matam sangna kuthoknarakpa duna maram oiraga Indian Army yauna Central Armed Police Force ki personnel kaya ngamkhai paring da thomjilakhibaga loinana akanba section tharang lakhotuna leiri hairi Tamu gi lanpham Lusinlakle National Unity Government ki rebel singna Myanmar gi Tamu town koisinduna thamkhre Manipur gi ngamkhai ga yamna nakna leiriba Myanmar gi Tamu town asibu khudum chanana ba hotnabada National Unity Government NUG gi Rebel Singh Maruina People's Defense Force PDF Kuki National Army KNAB Kachin Independence Army KIA amasung Ethnic Army Organization EAO Singna Tamu Town asi koishinduna paksana operation sathaba hokre haina agency gi paw singna report tauri report singa sigi matung ina hariba Myanmar da base oba rebel group singa sina Tamu Town gi kha amasung awang thangbada lairiba lambi sing thingjinduna Myanmar gi military junta army singi Reinforcement sing thingna bahotna bagaloina Tamu Town gi akoibada military junta gi Sani Nationality Army SNO gi PUSO gi outpost sing da lepalaitana attack sathari hairi Tamu Town asi junta amasung pro democracy government animakna yamna maru oiba mafam ama oina lawba maramna Tamu Town asi hana dagi hauna nakal animakna kudum chansinana bahotna duna lakli Mafam asida nakal animakta akanba muongda lan soknari aduga lakadariba numit kharani sida mafam asida soknariba lan asi kansilakpa yari maramdi nakal anigi marakta henba reinforcement sing mafam asida changsilakpa hokre haina report asina makha tari lepalaitana pro democracy rebel sing junta military gi mathakta sathariba attack sing Myanmar gi sagai amasung Kachin region asi pro democracy rebel singna khudum chansinuna thamkibaga loinana sin amasung rakhin habidi Arkan region sing asisu tapna pasilakpa haure haidi masigi mathakta pro democratic government Myanmar gi maroiba Mandalay city dasu hojik attack sathaduna loksin ba hawkhibaga loinana mafam asida mathok toramba junta gi military training institute sing Central Myanmar yangkonda hongdokre haidi pawasina makhata aduna hai karigumba Tamu town da sathariba lana sina Kansilaklabadi Myanmar da lariba Manipur gi rebel sing khudong thiningai oirakani Manipur rom da su changsin bada khudong charoi hairi amarom da junta gi military force sing reinforcement tawbada khudong chadaba maramna Tamu town da lariba pro democratic rebel sing asi air strike chathabanadana makhoi gi oiba counter offensive atai leite haiki